gegangen. Ich bin. Ich bin am Wochenende einkaufen gegangen. Sehr gut. Und? Und Was hast du gekauft? ich habe Kleider gekauft. Kleider, okay. Wie viele Kleider hast du gekauft? Wie viele? 1, 2, 3, 4. Wie viele? Ja, ich habe 2 Kleider gekauft. Du hast 2 Kleider gekauft, okay? Ja. Und welche Farbe war das Kleid? Welche Farbe? Schwarz Okay. und weiß. White? Weiße Farbe? Weiß? Ja, weiß. Okay. Und wie viel hat es gekostet? Es kostet 1000. Es hat, Es hat ja, 1000 kostet. 1000 Euro? Ja, 1000 Rupees. 1000 Rupees? Ja. In Deutschland hast du mit Rupien bezahlt? In Deutschland kauft ja. man mit Euro ein, nicht mit Rupees. Euro. Ja, I just converted. So wie viele Euro hat es gekostet? 1 Euro. 1 Euro? So 10 Euro. 10 Euro. 10 Euro? Okay. Schön. Und was hast du heute gegessen? Ich habe Reis mit Kartoffel gegessen. Kartoffelsalat oder Curry? Kartoffelfrei. Kartoffelfrei, okay? Ja. Gebraten. Gebratene Kartoffel. Gebraten. Gebraten. Ja? Ja. Gebraten Kartoffel. Okay. Gebraten. Ja. Und was hast du noch gegessen? Noch? Was noch? Nein, Hast du? habe Ja. kein gegessen. Nichts gegessen. Nicht gegessen. Okay. Aha. Und hast du auch Currywurst probiert? Currywurst? Kennst du Currywurst? Ja. Und hat es geschmeckt? Schmeckt? Ach, schmecken? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Nein? Lecker? Ja. Hat es geschmeckt? Schmecken? How did it taste? How did it taste? Es war lecker? Nicht so gut. Nicht so gut. Nicht so gut? No, ich habe von Supermarkt gekauft. Oh, gekauft im Supermarkt gekauft. Ja. Nein, Supermarkt schmeckt nicht. Da musst du im Imbiss gehen. Imbiss. Imbiss? Dieses kleine Shop. Klein Shop, Imbiss. Okay, Restaurant ist groß. Imbiss ist ein small shop. Imbiss. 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 Okay. Imbiss is a small shop like Tapri in India, na? Small shop on the corner.
where you can eat without sitting, Yeah. right? Yeah. Okay, so du musst in Imbiss essen. Aber Imbiss sind alle zu, ne? Imbiss sind alle zu, geschlossen. Yeah. Imbiss sind alle geschlossen. Yeah. Hmm. Yeah. Because of the lockdown. Yeah, because of Corona. Corona. Okay. Okay. So was machen wir heute? Hast du auch die Videos gesehen? Ja. Hast du die Videos gesehen? Ja, ich habe Video gesehen. Und Audio gehört? Und Audio gehört? Ja, Und, ich habe Audio. und gab es Probleme? Gab es Probleme? Nein, whenever I get problem, I'm just checking in Google. Okay, No, the meaning I'm just checking in the dictionary and okay. So are you able to follow them? yeah, I'm able to follow, but how to check whether the answer is correct or not? Okay. So answer you have to write to me. I should write it and Yes. right? See, if you find the text, or it is given in the book also, you can match in the book. If you scroll down the book, it is there somewhere on the same page or a page before or a page after. Okay, I was checking it, but I know that I didn't see that. Okay, no problem, no problem. But Okay. if you see like hotel, when they are talking about hotel, so either you find the information before or you find the information after that quiz. It doesn't matter, so long you are able to follow. It must not be 100% correct. It must not be 100% correct, because the same question may have different answers, right? Yeah, yeah. So it may not match any answers given, but important is that you understand the meaning, you understand the words, you understand the answer, and you understand the question, right? That is important. Whether it meets the fact, or suppose they are asking talking about some museum, right? And you give the name of wrong museum, it doesn't matter. But so long you give a name, it is still okay that you understood what is the question they are asking, right? Yeah. So just take it easy, try to answer the questions, try to understand the question. That is important, okay? That is more important. Rather than trying to write the correct answer or 100% matching answer is not important. Important is that you have understood the question, you have understood the answer, and whatever you have written, you know what you have written. That is more important, right? Yeah. That is more important. Okay. Okay. So now you can maybe close your video, so I can start my side of screen sharing. Okay. Are you able to see my video? Yeah. Okay. I can't see my video. Now I can see. Huh? Now I can see you are presenting your screen. Okay. Good. You can still see my screen, right? The book. Yes. Yes, I can see. Okay, good. Okay, so okay. So
Now can you read out this chapter for me? Ja. Yes, please. Importiert. Ja. Guten Tag, haben Sie noch ein Zimmer frei? Grüß Gott, möchten Sie ein Doppelzimmer? Nein, wir möchten gerne 2 Einzelzimmer. 2 Einzelzimmer? Moment mal. Ja, Sie haben Glück. Wir haben noch Einzelzimmer frei. Wie lange möchten Sie bleiben? 2 Nächte. Nächte. Was kostet ein Einzelzimmer? Das Zimmer kostet 5 und 6 Euro pro Nacht. Mit Frühstück? Nein, der Preis ist dort ohne Frühstück. Das Frühstück kostet 20 Euro extra. Das ist teuer. Hat das Zimmer einen Internetanschluss? Ja, alle Zimmer haben einen Internetanschluss. Einen Fernseher, eine Minibar und ein Bad. Gibt es auch ein Hotelrestaurant? Ja, natürlich. Ein italienisches Spezialitätenrestaurant. Gut, wir nehmen die Zimmer. Ich brauche noch Ihre Adresse. Hauptstraße 25 in Marburg. Was ist Ihre Postleitzahl? 35037. Danke. Zahlen Sie mit Kreditkarte? Nein, ich zahle bar. Und du? Ich zahle lieber mit Kreditkarte. Hier sind Ihre Schimmerschlüssel. Ihre Zimmernummer ist die 405 und Ihre Zimmernummer ist die 407. Schönen Aufenthalt. Dankeschön. Danke. Okay. Now what I notice is that you have some problem with the modulation. Okay. Yeah. Like it is not credit card, it is credit card. Okay. When a vowel is followed by a syllable, it is emphasized, credit card. Whereas when it is followed by a double synonym, a double syllable, it is a short vowel like simmer. Okay. Here it is credit. Kreditkarte. Yeah, it is a credit card. Credit card. Okay, you have to emphasize on I. Okay, on E. You must emphasize on this E. Okay, like in ish. Ish. Okay. Ja. Like in post light sal. Post light sal. Now emphasis is on I. Light sal. Okay. Okay. Postleitzahl. But emphasis in I und A. Post light sal. Postleitzahl. Yeah. Whereas in Sima, there is no emphasis on this E, right? It is Zimmerschlüssel. Shima, Zimmerschlüssel. on this U, U umlaut, there is no emphasis because it is followed by 2 syllables. Ja. Numa, now there is no emphasis on U here also because it is followed by double syllable. Sima, Numa. Okay. Otherwise what will be? It will be Numar. Numar. It is not Numar. It is Simar Numar. Okay. Zimmernummer. Ja. Aufenthalt. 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 Okay. Are you getting my point? Schönen Dank. Schönen Dank. Emphasis on O because it is followed by single syllable. Okay. Danke schön. Emphasis in A. Danke. Schön. It is not Danke schön. It is Danke schön. A. Okay. Okay. So mind this when you are reading next time. Whenever a vowel is followed by 2 syllable, it is a short vowel. Okay. Ja. And whenever it is followed by when it is followed by double syllable, it is a short vowel, and when it is followed by single syllable, it is a long vowel. Like Spezialitäten. All are single. All vowels are single here. Not followed by single syllable, right? Ja.
Although the emphasis on all I, E, R, E and A, right? It's Spezialitäten. Spezialitäten. Okay, natürlich, emphasis is on natürlich. Natürlich. Yeah? Ja. Hotel, restaurant, restaurant. Restaurant. Okay, so Ja. next time when you read it, you should note that whenever it is followed by a single syllable, you have to emphasize on the vowel. Okay? Okay. Okay, but you have read it very well. Lot of improvement I can see. I can really see lot of improvement. Okay. Okay, so okay. Did you understand the meaning of this? I think we had discussed this. Ja. Yeah? Now on, all the subjects, all the nouns and pronouns will have article, and you have to remember it with article. Ja. Okay, Fernseher is Yeah. der Fernseher, Lampe is die Lampe, Bad is das Bad, Zimmer, Yeah. singular is das Zimmer, plural is die Zimmer. Okay, Okay. so you will need to learn this in their nominative and accusative form. Ich habe einen Fernseher, das ist, and nominative is a statement, when you make a statement. Ja. Okay, that is the nominative clause. But accusative is an action statement. Okay, wir haben einen Fernseher. Ich habe einen Fernseher. Ja. Okay, now we will start doing a little bit of grammar along with it. Okay, Okay. Okay. so hast du einen Fernseher? See, formulieren Sie die Fragen. Hast du einen Fernseher? Now they have given the verb, the subject and the object. Now you have to make an interrogative sentence. Formulieren Sie Fragen. Create the questions or formulate the questions. Ja. Okay. This exercise I have done. You have done this. Yeah, I have. Okay. Tell me, haben Sie Computer? 1 minute. No problem. Computer article is their computer. Okay. So, haben Sie einen Computer? Haben Sie einen Computer? Sehr gut. Yeah. Then the next one is radio. Das Radio. So, möchtest du ein Radio? Nein, das Verb has to be this. You have to use this verb. Oh, brauchst du? Oh, you have changed the verb here from here. Okay, no problem. No problem. Brauchst du, Okay. braucht ihr das Radio? Braucht ihr das Radio? Why it has not changed? Because in neutral gender, you will notice this, in neutral gender, accusative form does not change. Let me show it to you. See, in neutral accusative form remains the same. When it is das Radio, it remains the same. Okay, it remains das Radio. Okay, so it will not change. Braucht ihr das Radio? Möchtest du das Radio? Okay, next. Okay. So, brauchst du ein Radio? Is No, braucht ihr. You have to use the subject now. Oh, braucht ihr. This is the form which is to be used with ihr. Ihr braucht, ich brauche, du brauchst, Ja. wir brauchen, ihr braucht. Ja. Okay, so Braucht ihr ein Radio? braucht ihr das Radio or ein Radio. Okay, braucht ihr ein Radio? Okay, next. Nicht Fahrrad. Das Fahrrad. So, möchtest du ein Fahrrad? Very good, sehr gut. Okay, Then, möchten Sie Tasse Kaffee? Nummer 4.
Here. Auto. Das Auto. Haben ihr ein Auto? Nein. Habt ihr ein Auto? Habt Ihr ein Auto? Habt ihr ein Auto? Habt ihr ein Auto? Habt. Heinrich, Anton, Bertha, Theodor. Habt ihr ein Auto? See? Habt ihr ein Auto? Ja. Habt ihr ein Auto? See, ihr habt there. This is given here. Ja. See on the right side. Ja, I saw that. Okay. Next. Yeah. Next. Tasse Kaffee ist die Tasse Kaffee. Okay. So, möchten Sie eine Tasse Kaffee? Sehr gut. What is the meaning of the möchten Sie eine Tasse Kaffee? Would you like to have a cup of Sehr gut. Sehr gut. Okay. Then brauchen du Stuhl? Der Stuhl. So, brauchst du einen Stuhl? Sehr gut. Die Saxophon. Haben Sie eine Saxophon? Okay. Dann Zeitung, die Zeitung. Die Zeitung. Die Zeitung. Möchten Sie eine Zeitung? Ja, möchten Sie eine Zeitung? Denn der Schreibtisch. Der Schreibtisch. Brauchen Sie einen Schreibtisch? Sehr gut. Hallo? Ja, sehr gut. Weiter. Denn Kreditkarte. Die Kreditkarte. Hast du eine Kreditkarte? Hast du eine Kreditkarte? Kreditkarte. Kreditkarte. Das Doppelzimmer. Okay. Möchten Sie ein Doppelzimmer? Möchten Sie ein Doppelzimmer? See, here it is followed by double consonant. But this A is followed by a single consonant. So, emphasis will be on A. Möchten Sie ein Doppelzimmer? Möchten Sie ein Doppelzimmer? Richtig, Doppelzimmer, because emphasis is on A here. Okay? Okay. Ja. Sehr gut. Möchten Sie das Doppelzimmer also, correct? Ja, das Doppelzimmer. Ja, das ist auch okay. Ja. Okay. Ja, bitte lesen. Hotel Monaco. Hotel Monaco. Schillerstraße 9, München. Adresse Schillerstraße 9, München. Zimmeranzahl 23. What is the meaning of Simansal? Room number. No. Room number is fine, but it is number of rooms. It is not room number. Okay, total. Okay. Credit card. American Express. Now ESR. Euro. Mastercard. And Rise up. Ja, weiter. 50 Uhr. Abreise bis Abreise. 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 हाँ. Abreise bis 12 Uhr. हाँ हाँ Sterne रोहित होगा. हाँ. 3, 5. Ja, Sterne, zwei Sterne. How many stars? 2 stars. 2-star hotel. Okay, Lage means Lage Lage. What is the meaning of Lage? landmark. No. Situated. What is the location? Im Zentrum von München. Wenige Minuten vom Hauptbahnhof. Hauptbahnhof.
Haupt, Hauptbahnhof. Bahnhof. A followed by a single syllable. Bahnhof. Hauptbahnhof. Yeah. Wenige Minuten vom Hauptbahnhof entfernt. Wenige Minuten vom Hauptbahnhof entfernt. Preise. Preise. Einzelzimmer 76 bis 165 Euro pro Zimmer mit Frühstück. Doppelzimmer 76 bis 165 Euro pro Zimmer mit Frühstück. Dreibettzimmer 99 bis 199 Euro pro Zimmer mit Frühstück. Zimmerausstattung, Dusche mit WC, Haartrockner, Fernseher, Radio, Wecker, Schreibtisch. Was ist ein Wecker? Alarm? Alarm clock. Alarm. Okay, this table clock with alarm. Wecker. Yeah. Okay. Hotel Bristol. Hotel Bristol. Adresse Pettenkoffer Straße 2. Pettenkoffer Straße. See, Petten. Now here, see, clear pronunciation. It is followed by two syllables. Yeah. Pettenkoffer Straße. Pettenkoffer Straße. Pettenkoffer Straße. Right. Zimmeranzahl 56. Kreditkarten American Express, Visa, Euro Mastercard, Diners Club. Anreise ab 40 Uhr. 40 Uhr? हेलो कितने बजे लिखा हुआ है? 3 Uhr. हाँ. What does it mean actually? What does it mean? Anreise ab 14 Uhr. Body, sorry, body, not body. In hotel you do boarding? Check-in. Check out. Check-in and check-out. Okay. Sterne. Sterne 3. Lage. Lage im Zentrum von München. Preise Einzelzimmer 55 bis 73 Euro pro Zimmer mit Frühstück. Doppelzimmer 65 bis 87 Euro pro Zimmer mit Frühstück. Zimmerausstattung, Bad mit WC, Haartrockner, Fernseher, Radio, Wecker, Telefon, Schreibtisch, Balkon, Besonderheiten, Tiefgarage, 8 Euro pro Tag. Was ist ein Tiefgarage? Underground parking. Underground parking at 8 euro per day. See, in big cities parking is a big problem. So the hotels with parking have an advantage there. They just charge 8 euro for the whole day. Yeah. Otherwise it can be a costly affair. Because it may cost from 2 euro to 5 euro per hour. Yeah. Okay? Okay, good, very good. You are doing well. You are doing well. Okay, thank you. Okay, so have done this. Nice. Okay, now you need to do this. This is a practice for the articles. You have to check in the dictionary and fill the articles. Okay. Okay, and try to do the articles going ahead. All the exercises here. Now there is a phonetic part here. Just want to do that phonetic part with you. See here. Okay. Hören und wiederholen. A10. Let me find the audio. Let me find the audio. No, not this one. Oh.
8, 10. Kapitel 3, Übung A10. Phonetik. Hören und wiederholen Sie. You need to listen and repeat. Okay? Okay. Das Zimmer, Das Zimmer. das Fitnesscenter, Das Fitnesscenter. der Fernseher, Der Fernseher. der Drucker, Der Drucker. der Wecker, Der Wecker. der Haartrockner, Der Haartrockner. der Hosenbügler, Der Hosenbügler. der Computer, Der Computer. der Kugelschreiber, Der Kugelschreiber. der Informatiker, Der Informatiker. Okay, so that was good. Okay, let's do this A12. Kapitel 3, Übung A12. Im Hotelzimmer. Hören und lesen Sie. Ist dort die Rezeption? ja, Sie wünschen? Hier ist Peter Heinemann, Zimmer 405. Ich habe ein Problem. Nein, ich habe mehrere Probleme. Die Dusche ist kaputt. Es gibt keine Handtücher und kein Toilettenpapier. Und der Fernseher geht auch nicht. Das kann doch nicht sein. Bitte kommen Sie doch und sehen Sie selbst. Einen Moment bitte. Ich komme. Wir bringen das sofort in Ordnung. Yeah, understood? Ja. Okay. Now, next thing will be you have to you have to create the questions according to the nouns given here. You can make different questions. Yeah? Like here ist das Zimmernummer, die Zimmernummer irgendwas, 405, 607, ich habe ein Problem, mein Computer funktioniert nicht, oder mein Bett ist schmutzig. Okay, now you have to use the noun and the adjective. These are the adjectives, all written in the are adjectives. Okay? Okay. These are the adjectives and these are the negatives of that. Kein und keine. Es gibt kein, es gibt keine. Artikel das, es gibt kein Bad, es gibt keine Dusche, keine Handtücher. Okay? Okay. Die Handtücher, plural. The article die, you will have to use keine. There und das, you have to use kein. Okay? So now you can create different problems scenario in this. Different. You can use all the words, all the nouns and adjectives in different combinations. Der Fernseher funktioniert nicht, oder Fernseher ist kaputt, oder Fernseher ist schmutzig. Ja? Minibar ist leer, oder Minibar ist kaputt. Ja? Ja. Telefon geht nicht, oder Telefon ist kaputt. Oder das Bett ist sehr klein, das Bett ist sehr klein, oder das Bad ist sehr klein, das Bad ist schmutzig, Minibar ist leer, Haartrockner funktioniert nicht oder geht nicht. Yeah? So you have to first find out the meanings of the words, then use them in these combination and create the question and try to answer them in a different combination. Okay. Okay, now let us listen to the number 14. Okay. Kapitel 3, Übung A14. Phonetik. Repeat. You Hören have to und repeat. wiederholen Sie. Ja.
hören, hören, schön, schön, Dankeschön. Dankeschön. Wir hören gern Musik. Wir hören gern Musik. Das ist ein schöner Stuhl. Das ist ein schöner 12. Stuhl. Wörter. Wörter. Pause. Wir hören gern Musik. I heard music from you. Musik. Yeah? Ja. Das ist ein schöner Stuhl. Das ist 12. ein schöner Stuhl. 12 Wörter. Wörter. Wörterbuch. Wörterbuch. Können. Können. Möchten. Möchten. Öffnen. Öffnen. Marie und Sebastian können schon 12 deutsche Wörter schreiben. Marie und Sebastian können schon 12 deutsche Wörter schreiben. Das Wörterbuch ist im Regal. Das Wörterbuch ist im Regal. Könnt ihr das Wort buchstabieren? Könnt ihr das Wort buchstabieren? Sind das 11 oder 12 Wörter? Sind das 11 oder 12 Möchten Wörter? Sie ein Doppelzimmer? Möchten Sie ein Doppelzimmer? Was hören Sie? Ö oder E? Kennen, Können. können, Kennen. 12, Stop. You are doing it other way around. It is kennen und können, not können und kennen. Okay. Listen to it first. Ja. Was hören Sie? Ö oder E? kennen, Kennen. können, Können. 12, 12. lesen, Lesen. öffnen, Öffnen. senden, 11, Senden. 11. Yeah. Ja. So now in this next exercise, these are the verbs given, okay, Yeah. and these are the sentences. Now you have to fill in the blank, finding the matching verb. Okay, suppose your telephone is not working, then what you can't do? Du kannst nicht telefonieren, right? Ja. So, das Telefon funktioniert nicht, ich kann nicht telefonieren. Okay, mein, Okay. mein. Okay. Ich habe keinen Internetanschluss, ich kann keine E-Mails senden. Yeah? I cannot send any emails if my internet is not working, right? Ja. So this way you have to create the sentences, and then you can make more sentences of your choice with the verbs you know. With the verbs you know, you can make more verbs like ich habe keinen Kartoffel, ich kann nicht kochen, right? Okay. So this is a good exercise for the revision of your verbs to increase your verb vocabulary. Okay, Ja. so write down all the verbs you know, then try to create sentences, then you try to make negative sentences, then you try to make interrogative sentences with them. What I cannot do, like we did it here. We did the interrogative sentences, no? Ja. Where was it? Costed before that. Yeah, here, right? Ja. So write down the verbs you know, then Okay. write the negative answer, write the positive answers, make the interrogative out of it, and it's a good practice. Like here, this is a good practice. Yeah. Ja. So okay. Same way here, ergänzen Sie die passende Verben und lesen Sie den Text laut. First you have to fill in the matching verbs. First find out the meaning of the verbs. Ja. Okay, then fill in the matching in the sentences. Then
once you fill in the sentence, you can check into Google whether you have answered the correctly or incorrectly, right? Because it will not make sense. Yeah. Yeah. Ja, wir kosten noch Einzelzimmer. That will not make sense. Okay? Yeah. Wir haben noch Einzelzimmer. That will make sense, right? So Yeah. you can check it and then you can answer. See, this is a very good exercise. Very good exercise for verbs, verbs, adjective and interrogative words, subjects. Then there were adjectives, no? We had seen the adjectives also here, Yeah. right? Yeah. So we can find out the adjectives from here and then try to add my. Okay, got the point? Yes. Okay. See, now this is the Nomengruppe. Now der Fernseher, der alte Fernseher, ein alter Fernseher. Whenever we use a definite article before the subject, masculine subject, Okay. the adjective has a der alte. Alt is the adjective, old. Okay. Okay. Ein alter Fernseher, because der Fernseher, so it will take r from here, ar from here and add it to adjective. Adjective. Okay, ein alter Fernseher, der alte Fernseher. When we use definite article, it is der alte because it is already using this r here. Okay, Okay. so Okay, I have a doubt. yeah, Ein alter Fernseher, I understood. This der alte Fernseher. okay. When Now we have a definite article, when we have a definite article before the adjective, then it does not take the ending of the article. It does not take the ending of the article. okay. Okay, Yeah. der alte Fernseher, but ein alter Fernseher. Okay. Okay, like that Esther and Esther. Hmm? Let's say like you taught us in the beginning, no? Correct. Yeah. Yeah, same way. Der neue Computer, ein neuer Fernseher, die schöne Uhr. But this will not apply with E because this masculine is the only case where you actually change the article ending. Okay, you change according to article ending. Masculine and neutral are the only endings. In D it does not work. Die schöne Uhr, eine schöne Uhr. Okay. Okay. In feminine it will not work. Only in masculine and neutral. Okay. So whenever we have a masculine subject and we use it with definite article, so the adjective does not take the ending of the article. But when we use it with indefinite article, it takes the ending of the article. Okay. Okay. So that's how you have to remember. Der neue Fernseher, eine neue Uhr. In definite article, in feminine gender it will not work. In feminine gender it will not work. Okay. Okay. But in neutral gender it has to be there. It works like masculine. Das moderne Radio, ein modernes Radio. Okay. This is just to show that this has an article neutral. This has an neutral article. This S shows the neutral article. This R shows that it has a masculine article. And D is always for the feminine and plural. Feminine and plural. Feminine, plural and feminine. Right? Plural and feminine. Plural and feminine. They have the ending D. Yeah. Okay, so they will not change. But masculine and neutral will change. Okay. Okay. Der alte Auto, ein altes Auto. So how do we practice this? First we write the articles of this
Okay, then we write the definite article of this. Then okay, first we fill it up with the definite article, der, die, das. Then we write the Yeah. indefinite form, einen, ein. Okay, so that's how you have to fill it, and then you make the questions. Okay. Okay. Yeah. Same way, Ergänzen ist Normengruppe im Akkusativ. Ich brauche ein. Now you have to fill it. Ein, Ich brauche einen neuen Fernseher. Okay. In accusative, the ending will be ein to einen. Yeah. Accusative I told you, no? Remember? Yes. Remember? Yes. Same way. Then only masculine will change to then. Only masculine will change. Correct. Yeah. In accusative only masculine will change. Yeah. Okay, so you have to first find out the article, use this as indefinite article, then you can first do this exercise. First find out the article of that subject. Okay, noun. First find out the article of that noun, then do this exercise, definite article and indefinite article. Okay, then you start doing this exercise. Okay. Okay, Yeah. Okay. yeah, I think this is enough for today for you. Yes. So we'll stop here. Okay. Yeah. Yeah. Okay, so when we meet next? Wednesday? Yeah, Wednesday. Yeah, okay. Good. Yeah. For Okay. me, this is fine. Then Monday, Wednesday, Fridays. Okay, fine. So whenever we have time, we will just ping Yeah. each other. Huh? Okay. Okay. All right. Thanks, Amrit. Okay, bye bye. Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tschüss. Okay. Tschüss.